Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia peb txiav tiab na yom, txiav daim tiab nplog. Txiav daim tiab nplog yog hais tias leej twg ho tsis tau txawj los los peb xyaum txiav ua ke. Ho cov uas lawv twb, nej twb ho txawj txawj nej lawm los nws yeej muaj na yom. Es nyias txiav tiab no mas nws kuj tsis zoo ib yam nkaus thiab, nyias kuj muaj qhov tias sib txawv. Koj txiav koj tus xuj, kuv txiav kuv tus xuj li no. Nyob ntawm tus nyiam hnav xwb, koj txawm txiav tus xuj twg los yeej zoo hnav tag, tab sis mas peb neeg nyob ces nyias kuj nyiam nyias thiab, tej tug koj txiav tus xuj no lawm lawv kuj tsis nyiam, tab sis lwm tus tuaj txiav lawv kuj ho nyiam nyiam hnav tus xuj no no na yom. Ces nws kuj nyob ntawm tus nyiam xwb, yus mus txiav ncaj tus xuj uas yus tsis nyiam ces yus hais tias tsis zoo hnav, tiam sis lwm tus lawv tuaj txiav ncaj, lawv nyiam hnav xim mus li ntawd, tus xuj mus li ntawd ces lawv hais tias zoo hnav no na. Txiav tiab mas kuj tsis txhais tau hais tias ib yam, ib tug twg nws txiav tsis zoo hnav os. Nws nyob ntawm tus neeg uas nws nyiam hnav daim tiab xwb na yom, nyiam hnav tus xuj tiab twg xwb na. Yog hais tias leej twg ho txawj tshaj lawm los ho txhob xav li cas los nrog peb saib ua ke na. Ho yog hais tias tus twg nws ho tsis tau txawj no los los nrog peb xyaum es thiaj li tsis laib mus kawm tom tej xiam xiam nyiaj na yom, thiaj li tsis laib mus kawm. Txiav tiab kim kim tag zog li lawm tam sim no ces kawm los yus ho tsis muaj sij hawm mus kawm thiab, yus peb cov niam tsev ces peb tsis muaj sij hawm mus kawm rau qhov tias yus mus kawm ces yus tseem tau mus kawm li ntev tsawv na yom. Ces yus coj coj me nyuam thiab ces yus tsis muaj sij hawm mus kawm. Es hnub no ces kuv coj nej los kawm daim tiab nplog, daim tiab xam lej na. Ces ua ntej tshaj plaws no ces peb yuav tau muab daim tiab xaws taw. Daim no mas nws tsis laib toj, nws tsis muaj toj daim taw, tiam sis koj yuav laib, koj muab qhov nram taw no xev li no na yom, xev li no, ces koj mam li muab nws quav xaws ib yam li tam sim no kuv xaws no na. Tsis muaj leej twg tua koob. Xaws li no ces koj sim ntsia tus taw no na yom, tus taw no ces koj tsum tsis txhob xaws tias kom nws de de ti ti puag nrad na, koj tsum xaws kom nws nyob laj vaj ib yam li no, kom nws nyob laj vaj li no los mus li no na thiaj li zoo na. Yog tias koj xaws ti ti puag nrad no ces nws qhov no nws yuav tsa tsa tawm li no. Qhia phwj rau cov hais tias nws, txawm hais tias nws kawm tshiab kiag los tej zaum nws yeej kawm tau na, qhia yam li kuv qhia no. Saib na, koj xaws li no, xaws li no kom thoob plaws rau puag nram tus taw no na. Ces thaum koj xaws daim taw tag lawm no ces nws yuav zoo ib yam li no, nws yuav zoo li no. Qhov no tawm xaws taw no mas nws yeej muaj ntau ntau hov yus xaws thiab yom, tab sis daim no no ces kuv muab nws xev xaws li no, koj txawm xaws li no xwb los nws yeej zoo hnav thiab zoo nkauj kawg li na. Thaum koj xaws tau ces koj muab nws tais ua plaub npoo li no. Tais ua plaub npoo ces qhov no koj muab nws tso li no ces koj mam li thej qhov ntev ntawd na yom, qhov ntev ntawm daim tiab na. Thaum koj thej ntawm tus neeg na, ces koj thej tau li cas ntawm tus neeg es qhov ntev ntawm daim tiab ces qhov no ces koj thej qhov ntev ntawm daim tiab na. Ntev ntawm daim tiab. Ces tus no mas nws hnav luv luv xwb os, nws hnav 27 xwb na. Tus no ces hnav 27 xwb. 27 ces nws hnav txog no xwb. Ces npam no koj khi ib kab ntawm qhov 27 no tas no ces koj phwj ib qho nram no na, qhov no mas yus coj mus ua lub duav tiab os, coj mus ua lub duav tiab. Lub duav tiab ces qhov no yog 3 niub, sab niub. Kuv txiav tiab mas kuv yeej siv sab niub xwb os, yeej siv sab loj xwb, ib txhia lawv kuj siv sab me yom, tab sis mas kuv txiav no ces kuv siv sab loj xwb. Sab me los kuv yeej siv thiab tiam sis tus xuj ntawd no ces zoo li kuv tsis tshua nyiam npaum ib yam li tus xuj no na yom. Kuv tsis tshua nyiam npaum li tus xuj no no ces kuv thiaj li muab tus xuj ntawd tso tseg lawm, kuv thiaj li los txiav tus no lawm xwb. Ok, tau li no ces muab txiav kiag tawm na. Muab txiav kiag tau li no. Qhov no no ces nws yog lub duav tiab os, ib pliag koj yuav coj los ua lub duav tiab na. Ces npam no ces tau daim tiab li no los, tau daim tiab li no ces mam li muab nthuav, muab nthuav na. Qhov no ces, qhov no ces nws yog qhov dav ntawm daim tiab, peb yuav los thej qhov dav ntawm daim tiab es koj thiaj paub tias tus neeg nws loj li cas es koj yuav yuav daim tiab es kom nws dav li cas thiaj li haum tus neeg na yom, hnav na, nws thiaj tsis dav dhau pov los tias nws thiaj li tsis nqaim dhau na. Ces tus no ces nws lub duav muaj 27.75 na, 27.75 ces qhov dav ntawd mas lawv yeej npuaj ob niab os, npuaj ob niab ces nws piv li tias nws lub duav yog 27.5 no ces koj npuaj ob niab ces yog 29.5 no na, daim tiab nws dav li ntawd yom. Dav li no ces nws kuj yog ib qho es dav tha mab das xwb na. Dav tha mab das ces kuj tsis dav dav. 29.5, nws tsis dav dav heev na, 29.5 no ces tab tom zoo hnav xwb. Tiam sis yog kuj tseem muaj ib co uas lawv kuj nyiam hnav nqaim tshaj no yom, tiam sis yog hais tias thaum uas lawv tuaj txiav tiab na ces lawv tsis hais rau yus hais tias kuv nyiam hnav daim tiab nqaim no ces koj yuav tsum txiav tha mab das li no tas li xwb na. Tau 29.5 ces nws poob rau qhov no yom, ces koj tuav kiag qhov no ces koj rub no na. Rub no ces nws txog qhov twg ces koj yim sab tom tawm, sab tom tawm na. Ok, tau li no lawm ces mam li yim tawm. Koj yim qhov no tawm, koj yim qhov no tawm ces koj tau luas kuab ntawm daim tiab lawm na, qhov dav ntawm daim tiab nplog no yom. Kuv kuj tsis txawj txawj npaum cas thiab os, kuv tsuas yog tias los qhia rau ib yam li qhov kuv niaj hnub txiav yom, kuv twb txiav li no tau tsib xyoos no na. Kuv twb txiav li no tau tsib xyoos ces thib no peb yuav, kuv qhia nej los teeb kij yom. Teeb kij, teeb cov kij tiab no ces yog hais tias tus neeg, yog tias nws hnav sab xis tuaj no ces koj yuav tsum teeb sab xis tuaj mus na. Vib thi no mas yog hais tias tus neeg no nws hnav sab laug no ces koj yuav tsum teeb sab tom sab laug los na. Ho yog hais tias tus neeg hnav sab xis no ces koj yuav tsum teeb sab tom sab xis tuaj mus na. Tsis muaj neeg tuav li ces peb mam sib ntes kawg ua ke. Peb mam sib ntes kawg ua ke ne. Ces lub duav no yom, qhov no ces thib no thaum yus teeb lub kij no ces, teeb cov kij no ces yus siv xaj phoj na, yus siv ntawm tus lej ntawm pob tw coj los ua na. Nws yog 36 na, tus no lub xaj phoj pob tw na yom. Ces ua ntej sab plaws ces koj muab lub xaj phoj coj los has ob na, has ob ces tau 18. 18 ces tus no mas nws hnav sab xis tuaj na. 18 no ces thaum uas koj tawm zaum thib ib no no ces koj ntsuas tom ntug no tuaj, tom ntug no los no ces nws yog 18 ces koj laib npuaj ib niub rau na, ces nws yog 19 na, thaum tias koj tawm zaum thib ib na yom. Ces npam no ces mam li tawm zaum thib ob, qhov no mas yog ob tug kij loj, nws yog 18. 18 os, zaum thib ob qhov no ces yog, tam sim no ces txhais tau tias yus tau kiag ob tug kij loj ntawd ob sab ntsag os. Ces koj mam li muab 18 no has 35, ces tau 5.1. Ib yam li ntawm lub cas khiv laij no mas koj laij ces nws yeej tsum tau ntau, nws yeej tsum tau ntau tus cus tshaj na yom, tab sis koj yuav tus mais cus thib ib kiag xwb os, txawm tias nws yuav cus ntau npaum cas tod los koj yuav kiag tus mais cus thib ib ntawm no xwb na. Ces hauv no ces peb laij tau 5.1 yom. 5.1 no ces koj tawm, thaum koj tau ob tug kij loj no lawm ces koj mam li nqis ntawm ob tug kij loj no los mus 5.1 poob qhov twg, ces koj thiaj yuav tau plaub tug kij me na. 5.1, 5.1 ces poob ntawm no. Ok, 51. Qhov tom no 51 thiab. Tam no koj tau plaub tug kij me lawm no ces koj, ib yam koj twb paub tias ob tug no nws yog kij loj no yom, ces tus kij loj no ces koj tsum tawm ib niub na. Ib tug no ces tawm ib niub, tawm ib sab ib niub li os. Ho ob tug kij loj, ob tug kij loj ces koj tawm ib sab ib niub na. Ho cov kij me no no ces koj tawm ib sab no nws yog, ib sab no yog 5 kaj npiaj na. Nws yog ntawm ib nrab niub no na yom, nws yog 5 kaj npiaj, peb hu tias kaj npiaj. Tsis paub tias lwm tus lawv hu cas tab sis mas kuv hu tias kaj npiaj na. Nws sab 5 kaj npiaj na, ces nws tus kij no nws nyuam qhuav yog li ib niub xwb na yom. Nws tsis zoo li tus loj, tus loj mas nws ib sab twb ib niub lawm no. Ok, ces thib no ces peb yuav khij qhov ncaj ncaj no hauv plaws. Ok, qhov no kuv twb khij kij tas lawm yom, tsis muaj tus tuam ces kuv khij li no rau nej saib. Ib yam li tias nws muaj cov kij li no yom, ob tug kij loj no no ces koj, ob tug, tus no mas nws yog kij loj, tus no thiab tus tom no, ob tug no, ces plaub tug kij me no, plaub tug no yog plaub tug kij me na, ob tug tom ntug no thiab ob tug hauv nruab nrab no yom. Nws yog ob tug nraum pob tw thiab ob tug ntawm xub ntiag na. Ces tus kij me no no ces tus thib ib tom no no ces koj nqis uas nws yog 55 niub no yom, nws yog 55 niub, ib yam li tus lej no na, nws yog 55 niub. Ok, koj nqis li no na, 55 niub ces koj tawm ib sab 5 kaj npiaj ces koj khij ncaj ncaj xwb yom, koj khij sab tau sab tau li no. Ho tus loj tshaj plaws no no ces nws yog 65 na, 65, 65. Tus no yog rau, tus no yog ob tug nraum pob tw ces yog rau. Ob tug no yog rau na, tus tom no yog 55, ib yam nkaus li tus puag tom ntug yom. Ces tus no los kuj yog 65 yom, tus loj puag ta tod. Ces koj plaub tug me no ces koj siv ua maib xwj khij xwb na. Ho cov loj, ob tug loj no no ces koj siv tus maib kooj no coj los khij li no na yom. Koj siv coj los khij li no tag no ces koj tso li no koj mam li khij tus sab tom no. Qhov no ib yam nkaus. Koj khij li no na. Koj khij tau cov kij no tas lawm ces koj mam coj mus xaws na. Los qhia nej xaws. Xaws tau li no lawm ces coj pais xaws na. Qhov uas khij nkhaus no mas ib yam li tias nws yog tom koj lub ntsag lawm ces koj tsum tau xaws kom nws nkhaus li no yom, ces thaum yus hnav lawm tias thiaj tsis ua koj poob na. Tsis muaj neeg tuam na, tsis muaj neeg tuam ces peb maj mam kawm mus ua ke li no na. Ces ntawd xaws kij no yom, kuv los qhia nej xaws kij os, kuv qhia nej xaws kij ntawm daim tiab uas thaum nej yuav los xaws kij ces nej muab nws tais li no na, tais hauv nruab nrab li no. Tsis pom zoo heev yom, tsis pom zoo heev tab sis mas muab nws tais li no na, tais li no ces thaum tias yus xaws yom, yus xaws ces kij tiab no mas peb yuav tsum txawj xaws thiab daim tiab thiaj li zoo hnav, tsis yog tias yus yuav los tau los xaws raws ib yam li qhov tias yus teeb no na. Koj tsum txawj xaws thiab os, ib yam li koj xaws pem no los no ces koj xaws kom nws los me zus me zus li no na. Ces koj tsis txhob uas xaws rov qab li los qhov nram kawg no ces koj xaws kom dhau plaws ces koj cia li muab nws txiav xov tawm yom. Ces nws tshuav ib qho xov me me nyob li no yom, nyob nram tus taw tw kij li no los kav liam na. Ok. Ces xaws tus loj. Tus no yog tus kij nruab nrab na, tus kij no yog tus kij pob tw, tsis yog tus kij qhaab, tus kij tom ib sab pob tw ib sab ntsag ntawd no yom. Nws yog tus kij loj sab plaws na, nws yog tus loj sab plaws ntawd. Ib yam nkaus na, koj txiav xov ces koj yeej tseg qho rau puag nram tus tw kij na. Tus kij loj no ces thaum koj xaws lawm li no na yom, thaum koj xaws tau li no los no ces koj muab nws tais no, tsis pom zoo, Ok, koj muab nws tais li no yom, muab nws tais li no ntsaum li no rau hauv no na. Qhov no mas nws yog ib qho tseem ceeb thiab, yog tias koj tsis yuav tais li no no ces thaum koj xaws los mus ces nws yuav muaj qhov no, koj yuav muab nws xaws laib nrog rau lub duav ces nws yuav rub na yom, nws yuav rub ces yuav tsis zoo hnav. Ces qhov no mas txhob hnov qab li na, qhov no mas koj yeej ua tau ua tas li li os. Koj yeej ua tau ntsaws tas li na yom, koj yuav tau muab nws xaws li no. Tseg qhov xaws li no na, koj txhob xaws rov qab os, ces koj tseg qhov xaws li no. Ces xaws li no, tus kij loj tus kij me los ib yam nkaus. Tus kij me ces koj tsis laib ntsaws na, koj tsis laib ntsaws rau qhov nws me me nws tsis muaj qhov ntawd ces tsis ua cas yom, koj tsis tas ntsaws li, koj ntsaws tus kij loj xwb na. Ces thaum koj xaws kij tag lawm ces koj tau muab ua daim tiab na yom, koj tau muab daim tiab nws quas qhov no coj los mus xaws ua ke. Peb coj los xaws ua ke li no. Xaws tus loj leeg tiab na. Nej cov uas tsis tau txawj dua na yom, tsis tau txawj txiav dua li ces ho coj mus sim txiav, seb txiav puas tau na, yus kawm ntawm yus tus kheej xwb. Koj kawm mus kawm muaj sib hlub los yog tias koj kom khoom ces koj thiaj li tau npam nyiaj ntau na, ho yog hais tias koj mus kawm kiag sai sai xwb ces yeej ib yam nkaus li yus kawm hauv no xwb thiab. Tau no ces coj mus xev na, qhov no, qhov no yog lub tshuab xev yom. Xev tso li no, xev tus laj leeg no. Xev li no na. Rau qhov tias yog yus tsis xev no ces nws yuav txhais heev na yom. Nws yuav txhais txhais ces, nws yuav txhais ces nws yuav tsis zoo hnav, nws yuav tsis kam ntev na, nws yuav ntuag lawm. Thaum thib no ces xev tag li no lawm na, ces peb coj los xaws ib lwm ntxiv na. Xws li tias tus laj leeg no yom, xws li tias tus laj leeg no na, tus laj leeg ntawd peb tig los rau sab tom no, peb thiaj li pom. Xws li tias tus laj leeg no, thaum koj xev tau li no ces nws yuav zoo li no, ces koj muab nws tais mus tom ib sab no yom, ces koj mam li xaws ib kab tsuas li no na. Xaws kab no tsuas li no na. Xaws tsuas li no. Koj tias kom nws thiaj li pov yom, qhov no mas koj yeej tau xaws tas li li. Nej cov xaws xaws tiab mas paub lawm tias yuav xaws li cas yom, tab sis qhov no mas kuv qhia pub rau cov tias nws tsis tau paub dua, nws tsis tau paub dua, nws tseem yog kwv tshiab xwb ces nws yeej tsum tau laib kawm ib qhab tom lub zus tuaj mus nws thiaj li txawj na. Xaws kom tag nrho li no na. Ok, xaws kij tau, xaws ua laj leeg tas lawm ces qhov no peb yuav coj los lij cov kij no na, rau qhov tias yog koj tsis lij ces nws yuav ntsws ntsws ces nws yuav tsis zoo nkauj thiab tsis zoo hnav. Yuav tsum tau lij na. Tsuag dej rau. Yog tias koj muaj tshuaj tsw qab, muaj tshuaj lij khaub ncaws koj tsuag rau haj yam zoo na. Ho yog tias tsis muaj no los yus siv dej xwb los yeej tau na. Qhov no siv dej xwb nws yeej tuag npoos lawm, sim tsuas yog tias nws tsis muaj tus kij mus tsw qab xwb na yom. Kij no ces ib yam li nws muaj rau tus li no, txog ntawm qhov yus lij na yom, ces koj yuav tsum saib sab hauv no yom, nws zoo li no, koj yuav tsum lij nws kom nws tig los rau tom no na. Peb tug no tig mus rau tom no ces peb tug tom no ho tig los rau tom no no na. Yus lam kas nws ntawm yus lij cov kij tiab no na yom. Thaum koj lij tag ces nws yuav tuag npoo li no lawm na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Lij no na, zoo nkauj, zoo nkauj tshaj li thaum uas koj tsis tau lij ntau heev na yom, koj ntsia tus lij mus rau tus tsis tau lij tom nws yeej zoo nkauj tshaj na. Txiav tiab mas yuav tsum teeb cai, pem tias koj tsuas muaj kev zoo siab tas li xwb mas koj thiaj txiav tau daim tiab zoo hnav thiab os. Yog tias koj tsis muaj a lus txiav lauj no ces tej thaum koj kuj txiav tau tsis zoo hnav thiab. Ok, ntawm no ces lij tag lawm, lij kij tag lawm ces yuav los ncim lub duav tiab. Ncim lub duav tiab ces tus no nws lub duav muaj 27.5 ces los kas peb yim duav tiab no ces peb muab 27, tom qhov koj thej tau ntawm lub duav 27.5 coj los has ob ces nws tau 13.5 na. Ces koj ntsia ntawm no na, ntawm no mas nws yog ob tug kij me na yom, ces ob tug kij loj qhaab os, ces tom no yog ob tug kij me tom xub ntiag na, ces thaum koj yuav los mais no ces koj yuav thej ntawm ob tug kij loj. 13.7 no ces koj thej ntawm tus kij loj no los mus tom tus kij me no. Ok, tus kij loj, tus kij loj mus rau tom tus kij loj na. Ces ok, koj saib nws tau 13.7 los, qhov no nws tab tom xwb. Ces koj yuav tau tuav tom tus kij loj no, koj tuav tom tus kij loj thiab tom tus kij loj na. Qhov no tau daim tiab li no, koj tuav tom tus kij loj thiab tus kij loj ces koj quav tau daim tiab los mus li no. Ces thaum koj muab nws tso pw li no ces koj yuav yim no yom, ces koj nqis qhov ntawm no los ntawm no yog 35 niub na. 35 niub. Thiab tias koj nqis qhov no 35 niub ces koj mam li nqis qhov no yog 6 niub na, rau kab npeeb na, rau kab npeeb na. Ces thaum koj khij no ces koj siv tus maib kooj no coj los khij os. Siv tus maib kooj tso li no, ces khij tau qhov no lawm no ces koj mam li tsa daim no tawm, koj mam li mais hauv plaws hauv no ces lub peeb mus mais li no. Ces mam li nthuav na, mam li nthuav daim tiab kiag los li no thiab na, qhov no qhov koj mais hauv plaws na. Nthuav tau daim tiab no ces koj mam li rov qab uas nqis qhov no no yog 35 niub. Ok, thaum uas koj mais ntawm qhov nruab nrab no mus nram no no yog 35 no ces sab tom ntug no no ces nws yog qhov pas tas uas kuv quav los mus kuv twb nqis 35 lawm thiab na qhov no na ces kuv nqis 35 ces kuv thiaj li tau, kuv thiaj li uas khij qhov 35 no mus rau tom qhov pas tas kuv khij 35 ntawm no ces kuv tso tus tw maib li no. Ces qhov no ces tso tus hau maib tom no no ces koj nqis tsib kab npiab, tsib kab npiab. Ces koj tso tus no, tus maib kooj ces koj mam li khij los mus li no yom, kom nws sib txuas li no na. Ces tau li no lawm ces nws tshuav sab nraum nraub qaum na. Nws tshuav qhov no na, tshuav qhov no ces koj yuav tso tus maib kooj no rau ntawm lub pob tw no na. Ces tso li no na, ces mam li khij li no na. Ces tau lawm, thaum thij tias tau li no lawm ces koj yim tawm na, koj yim tawm coj mus xaws duav na yom. Peb yim mas peb yim phwj qho me me tias kom txaus raws lub duav tiab xwb, yog tias koj phwj ntau dhau nws loj tshaj lub duav tiab nws kuj tsis zoo nkauj thiab. Yim li no mus kom txog sab tom no yom, txog qhov no raws ib yam li kab koj khij no xwb na. Ok, thib no ces siv duav tiab na, duav tiab ces kuv siv cov kauj no xwb yom, kuv siv ntaub txhav ces kuv siv cov kauj ntaub txhav no na, kuv tsis siv daim ntaub kiag coj los dua no yom, kuv yeej mus yuav cov lawv yeej ua tau li no xwb na. Ces koj ntsuas li no, koj daim tiab ces nws tsuas siv tas ntau li no xwb yom. Thib no ces koj muab uas daim duav tiab puas tas thaum koj txiav peb niub ntawd na, coj los xev ib sab na, coj los xev ib sab kom thoob plaws rau na. Xev kom thoob plaws rau puag tod li os. Qhov no no ces npam no koj xev tau lawm ces koj muab nws tso li no na, qhov ntaub txhav no ces muab tso tshooj rau qhov sab hauv no me ntsis, tsuam ib qho me me li no mus na, kom nws tseem seeb qhov ntaub txhav tom no thiab. Ces xaws li no pais na. Ces xaws li no kom kawg nkaus puag tod. Koj yeej tseg qho me pem hauv ntej ib yam li ib yam qhov pem no na. Koj tseg qho li no ces pem no na. Thaum tau daim duav tiab li no lawm ces muab nws quav li no na. Ib yam koj xaws tau no na yom, ok, ces koj quav li no, quav li no, quav kom nws tau daim li no ces cas tsis pom zoo. Quav tau daim no ces koj muab nws tais li no, ok, tais li no na. Ces muab nws xaws qho li no cia na. Xaws qho no tuam cia. Ces npaj no tau no lawm ces yuav txog qhov es coj pais txuas rau daim tiab yom. Qhov no ces txog qhov koj muab txuas daim tiab os. Koj yuav muab nws quav cia no, quav cia li no. Ces koj yuav muab daim tiab coj los ua. Daim tiab no ces koj yuav tsum tso ntawm uas tus laj leeg na, tso ntawm tus laj leeg no. Tso kom dhau tus laj leeg no me ntsis na. Tso li no. Ok, mas koj txhob xaws tom ntug no tuaj, koj yuav tsum xaws ntawm ib nrab no mus xwb na yom, koj yuav tsum tseg ib qho cia tom ntug no na. Xaws li no. Ho yog lawv txiav khaub ncaws mas yog ib yam uas sab tshaj plaws li na. Yog tias yus tsis muaj lwm yam ua ces yus thiaj li txiav xwb na. Tiam sis yeej sab kawg nkaus li na. Las kas peb xaws duav tiab mas kuv hais nej na, yog hais tias tus tsis txawj xaws ces yuav xaws tau lub duav ntswj tshaj plaws li na, tsis zoo hnav no. Tiam sis yog koj txawj xaws koj txawj rub ces koj yuav xaws tau lub duav zoo nkauj zuag zuag li no xwb. Koj tsis txhob xaws qhov hais tias kom es nws mus deb deb puag pem na yom, koj tsum xaws kom nws ti ti nram no tsov tsov nws thiaj zoo nkauj os. Tsawg tsawg tus thiaj li xaws tau lub duav tiab no zoo hnav xwb na. Tiag tiag mas qhov uas peb xaws duav tiab no mas nws yog qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm yus txiav tiab li no qhov no na. Yog tias koj xaws tau duav tiab tsis zoo hnav ces yeej tsis zoo hnav li na. Ces koj tsum plhws zoo no, koj thaum koj xaws na, thaum koj xaws mas nws thiaj du lug no na yom, nws thiaj li tsis ntswj na. Koj yuav tsum plhws du du li no na, plhws kom du thiab. Tseem ceeb mas koj tsis txhob rub daim tiab li na, koj rub lub duav tiab xwb. Daim tiab ces koj yuav tsum tso kom ntaug me ntsis, koj tsum tso kom nws ntaug ntaug es thaum uas tias koj xaws tau los nws lub duav tiab thiaj li tsis loj tsis vwm na, lawv hnav thiaj li npuab lawv lub cev na yom. Xaws li no mus na. Tsis nco qab thaij lawm, ntawm qhov uas koj xaws los kawg no na yom. Es thaum pas tas ntej ntawd na kuv tseg ib qho ntawm no kuv tsis xaws ces thaum uas kuv xaws nws rov qab los txog ntawm no ces kuv xaws los ntsaws hauv no ces kuv muab daim no khwb rau na, ces mam li xaws los kom dhau plaws no thiaj zoo nkauj. Ces npam no ces peb mam li rov qab xaws ib kab no, xaws kab pem hauv ntej. Thiab tau lawm na, kuv daim tiab kuv txiav yog xaws lub duav tas ces coj los lij zoo nkauj ces tis khawm ces tiav lawm xwb na. Ua tsaug ntau nej sawv daws uas nej pab los tiv tam kuv, peb mam li sib ntsib rau lwm daim clip video dua yom. Kuv tseem los qhia nej txiav ntau ntau yam xws li tias khaub ncaws txiv neej, tiab xab kwv lossis tsho mais tej no na. Tej yam nej tsis paub nej xav kom kuv qhia na yom los nej nug tuaj tau na. Ok, li ntawd sib ntsib dua, bye.